Hüyange subscribers lan numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jaine tamnang. Tenyih-o teman moilan-e jaiye shinge, üne taiye nyüolak jingne she. ENPO hüyange ngoikülak Lok Sabha election jeng me taowe tai ngohpu, hatüowa wongpong ne menglak she taipu ngao ja hini itamlak jingne she hatüopa video yah peipu ngohnang. Tüokhei, laipulan numan-e üwang mepu üküm te ngoi she laiyange, üte tinge yilak ngoh kema-o, tinge yikeo she ipu üwangne hatüo jai tamnang. Teman moilan-e shingpu, jaiye ngohpu, ngeye ngohpu, sha te ngoiye ENPO wankon me ngoikülak Lok Sabha election me vote yanlak she iyange, hatüopa resolution tangme teman moilan yonge ngohnang. Tenap teman moilan-e ngenang pei Nagaland Post me teman phei ENPO President Tsapikiu Sangtam me ipu-a, ENPO wankon me election yeyahlak wongpong, election boycott ne meng ha she ipu yeji. Election process pa ngohlak, election duty pa tailak. Hüyangpoi voters lan-e hei vote tahan ha she ipu hatüo ngao keng ngohnang. Tüokhei, teman moilan-e hatüo differentiate ne menglak jingne she itamnang. Election process pa ngohlak. Yoiyoi polling station te, yoiyoi ching te, election duty linglak jingne she kahtalan peilak. Hüyangpoi public nyuhalan-e, voters lan-e 19 April nyih vote tahan ha she ipu ngohnang. Tüokhei hatüo differentiate ne menglak jingne she hatüo üwangne jaine tamnang. Üne nyi shepupa me, tenappu news me mok ngepu-a, ENPO lan-e ngoikülak Lok Sabha election-a 19 April nyih ngohnang. 19 April-a ngaiwangpu 19 April jeng ipu yeji, ngoikülak hat nga nyih hatüo yahlak jeng inang. Tüokhei, teman ENPO area wankon me vote yahan ya han ya, hatüo nyih-a hipak-a mope jopu yenangpe chingmei wangmei me lentamlak wongpong she ipu jang ngohnang. Tüokhei hatüo teman moilan-e shingha. Üne, ENPO lan-e yelakpe ipu-a, ENPO wankon mong me ngohpu elected members lan, MLA pa jia, minister pa jia, üne ENPO wankon mong me ngohpu government servant lan, government job holders lan, numante ENPO ngaokham phei jamjam she kempu jingne she, vote yahanpu jingne she complain pei kema, ENPO lan-e risk yahlak, ENPO lan-e protect ne menglak she iye ngohnang. Tüokhei hatüo-o ENPO wankon mong me ngohpu elected members lan hüyange government servant lan-e jai yahlak jingne she hatüo jai tamnang. Sha taowe ihupu-a, teman kahtalante science me ipu-a, temante social animal, khongtüp linge ngohpu yinmok she temante hüke term phayang ngohnang. Kahta ne jiapoi, teman-a yinmok ngohnang. Yinmok ne mengtepu-e, hipak hipak me lai yonglak, hüyange woinyu woipalan ngao yejailak ne, hatüo kihpu situation peinang. Tüokhei mop phei joppu-a hatüo jingne ngaipu ngohnang. Sha, ngoikülak election me-o, sha tao ipu 19 April, hatüo hat nga nyih ne menglak. Hatüo nyih-a, sha te ngoiye vote-a tahan-a sheyange pange ngohnang. Hatüo nyih, teman moilan-e üken phi me vote-a tahan-a she iye, hüyange meeting taishengyange ngohnang. Hüyangpoi hatüo vote hanyih, kahta ütam hüko hüko vote-a hanlak she lai yonge ngai kema, hatüowa teman moilan jingne shangshih ngohnang. Hüyange hami ipu kih-e, election duty-a yoiyoi polling station te, yoiyoi town jila te, yoiyoi ching te peilak ngohnang. No. Hüyange election duty peipulan-e, nange vote tahan, nange vote hantüoh she, hüke polling officials lan-e hüke ye-i oklak. Vote hanne pei kema polling officials lan-e vote hanne tamlak hei ngohnang. Hatüowa government ngaokham khei tüoke ngohnang ja. Tüokhei, sha tao ihupu-a, teman moilan-e sha WhatsApp mo nge ngohnang pei, yoiyoi colony mepu, yoiyoi polling station mepu, Hatüo nyih ENPO ngaokham mong me kemlak. ENPO tahan she kema aohe-o yehanlak. Hüyange vote han kema nyulom palom kaiye, hatüo hanpu nyulom palom kaiye risk yahlak she ipu. Hatüo information nyanpu ütam ütam ching me, ütam ütam polling station mepu teman-e ngeyang oklak. Hüke mo taowe taipu-a, sa tao ipu ke, teman-a kahta, hüyangpoi hipak hipak me yinmok ne meng tepu-a yinmok juteih peinang. Hüke jai ja, ngao yejaipe, lai yeyonglak jingne she, sa me mo, public nyuhalante, woinyu woipalante, voters lante, teman-a hüke ngohnang jao, teman-a hüke linglak wongpong. ENPO hangke yapoi teman-a hüke mongpu ne meng kema hüke kem ha-o shepu ngaokham-a yong meiye linge ngohkei. Hüke ngoh kema nakshih, hatüo nyih-e hipak me mo phei jokpu yengailak she taowe taipu hatüo itamnang. Yoppulan-e-o, hatüo ENPO area me hatüo voting nyih-a ju yemeilak ke ngohnang ja. Tüokhei ja hei ja jingne yoppu me wongnang ya shepu yoppulan-e-o hüke i ngohnang. Menyih-o, KU ngaolan kih-e, yoiyoi pumeinok me, yoiyoi fellowship me, hatüopa election jingne yop phei jampu ngohyangki. Tüokhei sa, teman public nyuhalan-e-o woinyu woipalan ngao jai ngoh ha. Üne woinyu woipalan-e-o public nyuhalan ngao jai. Jai ja te juteih ümei wanpan ümei share yange, hatüopa nyih-e hipak-a vote yehan ya, han ya, chingmei wangmei me lintamlak jingne she teman moilan-e ja hei ja te juteih ümei pha ngoh ha. Sa public nyuhalan, ünyei ne taipu-a, vote yehan kema hangke ilak, vote han kema hangke ilak, hatüo juteih ning neipu ma ngohnang. Hatüo kihpu te woinyu woipalan-e, voters lante, public nyuhalante mong yongtamlak wongpong. Hüyange hüke kema hüke ngohlak, hüke kema hüke ngohlak shepu, hatüo guidelines-a yong meiye pha ngohlak wongpong. Okay, tenyihpu video kaiye teman moilan-e shinge yahlak jingne she, ju mengnangki she ipu-a, hokhei wipu, yanshing kepyange, bomb kepyange, hüke ngohpu sha hari ipu iji. Sa teman ENPO area me ju-a mengnangpu. Tüokhei teman khongkümpu-a yoiyoi ken me ngohyange, ja hei ja te juteih ümei wanpan ümei share yange, hüyange ja hei ja phei teisap sha ngoh kema, hatüo kihpu ju meng-o teman chingmei wangmei me lintamlak ngohnang. Tüokhei woinyu woipalan-e-o public nyuhalan ngao jaiyange, üne public nyuhalan teman-e-o woinyu woipalan ngao jaiyange, ngoikülak Lok Sabha election-a ENPO area me, hüyange Nagaland me, hüyange India kahtok me, chingmei wangmei me lintamlak jingne she teman moilan-e yoppu me taijam taiphong ngoh hao shepu, tenyihpu video kaiye teman moilan-e jaiye shinge üne tei nyolak jingne she pongtampu ngohnang. Laipulan numan üshei te minyong phanang.